Juster kaam de sinne der noch flink by en dan hiene we prachtich waar yn 'e middei. Fan 'e moarn begûn it ek alwer mei ja, griis waar, mei dampwaar, mei mist. En sa sil it de kommende dagen ek wol wat bliuwe. Wy krije de sinne wol te sjen, mar net oerdadich. Jûn en fannacht, we hawwe it noch altyd oer lichte froast. We hawwe it ek oer in nacht mei helder waar, mar ek in nacht mei bewolking en kâns op mist. En oer dy lichte froast sprutsen, min ien oant min fjouwer graden, jout ek nochris de kâns op glêdens. En dan de wyn, dy is net al te sterk, mar komt noch altyd út noard-noardoost wei en is swak of matich. En dan sette we troch nei it waar fan moarn. Moarn wurdt it toch wol in dei mei Temperatueren tusken de fjouwer en de seis graden. Moarn hawwe we it oer sinne, hawwe we it oer bewolking, hawwe we it yn de moarntiid oer damp waar, oer autoruten skrabjen en oer de kâns op glêdens. Yn de nacht fan freed op sneon in temperatuer om it friespunt hinne. Dan is der toch wol in soad bewolking. En de wyn, ja, dy komt moarn út it út it noarden oant noardeasten en dy sil swak of matich wêze. Dan sette we troch nei it wykein. Sneon in dei mei seis graden, mar yn de nacht alwer lichte froast, min trije, min fjouwer, oerdei de sinne derby, ek bewolking. Snein en moandei min fjouwer of min trije graden yn de nachten en oerdei sa'n fiif graden yn de plus. En dan bliuwt it noch altyd wat winter. De sinne derby, drûch waar, ek bewolking. En we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.